Tangkhul Baptist Church Checkon Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda Jishu Khrista mingli salam sādalei. Na achina khare sāsāakha, kala TBC Checkon li ngasumngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu. Kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida, achiwui chānkaphā hi nganārumluishitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. Rāzanghai saikorali Jishu Khrista mingli salam sādalei. World Cup atam sāhaida ngayā kazing kathangla zangda leira da shitsanga. Ishi staff bingla ngayā kazing thangina. Kha Sunday kho jam malailu. Yo, honda ishi staff kasarda lei absent masāmana. Aya church wui half yearly ringphālāk eina kupsanghaira, church member katonga rāngasakngailāk jina, kha katonga marāthu rākahai, khararnaobingna machuksangkahai, achikum hithāsai, hithāsai kaji machuksanghaira, chiwuivangla mathālāk eina implement sāvāshap khavai, member saikorana seihāli ngarummilu kaji hila hāngngai. Thuikahai Sunday li Ojā Mayā Muivahna ithumli Abraham eina Isaac wui maramli, "Is God enough for you?" kaji maramli mathālāk eina ithumli khararchan chi phaimida, ringphālāk kahaiya khokharum ngasāya. Atam kachida Mayā ningshilāka, ina masākapai atam tharan, even 11 hour li eina tangdala, ai, masāpaithura, kha khuimilu, kha ngachonmilu kaja atam tharan, Varewui paokaphā hākashokli ngachonmiching kajiwuivang ningshilāka, ishi home evangelist Ojā Nganingshangla leidalei. Da atam atamli ithum alungli hithāda turn khuilaga Varewui pao hākashokli ngachonmida khalei chiwuivang Varewui mataikhami sokhami tāshungmiranu kaji hāngngai. Arui ngathor latluida ithum hi, achiwui kachāng hi mi khaniniwui series eina zatrāda khaleina. Achonthang Isaac eina Abraham wui khararchan nganāhaira. Arui ngathorla Pharisee eina tax collector wui maramli ithumna Luke chapter 18 verse 9 to 14 li kapihaida khalei khararchannao chi, chiwui tuipamnao chili zangda khalei khararchan chi kayākha pangshap leikhala, kala chili mi khaniwui zangda khalei aniwui khangateiwui maram chili, hunakha pāngarumlaga machukngarumngai. Shāchingkahaina, theiserkahai manga, kha ishiva revisit sāda khaleina Bible stories bing hi. Ajakum eina Bible stories bing katong hi revisit sāda khaleina. Laga thukmeida vātamlui chieina kathar akha zangsā. Ai, shāchinghaina sai da phaningsākha, ai, thukmeida revisit sālui chieina kathar akha nganākhuilui, nganākhuilui kaji hi. Hi Varewui tui kharinga tui sāhaoda kacham mavaimana. Kacham mavaimana. Thāda, as, hiwui einava sokhami masamphangluiki jihaida, kaji mangvāluimana. Shāchinghaina aja khiwui khi sokhami samphangluini khala yang da chonang Ojā Mayāna kahāng chi. Achiwui eina, achiwui Abraham eina Isaac wui eina khi sokhami samphangluini khala yang da phaningsālapai kaji chi. Ithum katongana chi phaningser china kha pāda nganā maman chieina tuithar Varena ili matuikhami kaji hi leichinga. Chiwuivang arui ngathorla Luke chapter 18, 9 to 14. Katonga mapamra, khararchan sāhaoda chingaironda thāda machuktāhaora. Jishuna chānjam specific sālāk eina, chikha, kathāda hāngso, rinsit eina, specific sālāk eina, rinsit eina, khipāli kahāng khala chānjam tui hi, Luke chapter 18, 9 to 14 li zangda khalei chānjam parable hi, khipāli kahāng khala jilaga, Luke chapter 18 wui 9 chili, khipāli kahāng do, rinsit eina, khalatta khamashungana da kaphaninga, kala mi saikorali machapkhame, athumlila Jishuna chānjam hi hāngchitheiya. Jishu Khristana Varewui tui, kha wungramwui tui hākashok tharan, khararchan eina hānga, khiwuivang khararchan hānglu jiakha, naoshinaonala khararchan hi phaptai, khararnaonala khararchan hi phaptai, khanganuiya nganuizon kahaiya thuipopnala khararchan hi phaptai. Chiwuivang eina khararchan hānglaga application, moral lesson milaga kupsangshonna Jishuwui, chi Jishuwui way of teaching na. Jishuwui way of preaching na. Paokaphā hākashokwui ara, chi really. Paokaphā hākashokwui arana, Jishuna paokaphā hākashok tharan, group kaikhali khaishokhao, kathemabing mangli zingasak, makathemabing, makashābingli zingasak machimana. Katongali ngaraichāda zikhavai khararchan hānglaga hākashok kaji kasāna. Chānjam hi mi khanina Vareshimli seihā vākasāwui maram mang kahāng maningmana, kha anina Varivarali approach kasā tharan, aniwui ngateikhangarok khi kaji chi tamchitheikhavai kasāna, ithum nganāda khaleibingli. Varivarali ithumna approach vākasā tharan, Varivarali vāsamkaphang tharan, Varivarali chān vākhangazek atam tharan, nawui ningphanin kathāda vārakhala, kala Varivarali na kathāda samphangngayikhala, kala Varivarana kachikathā ningphanin eina rākha Varivarana kapen leikhala kajipa hi ithumli message mikhavai kasāna wo. Yangusei, aniwui ngachaili akhana akhalattawui khamashung khangarong chili chihānna, akhapana Varivarawui lukhamashan kongra longra khami chili chihānna. Khangatei chi, akhapana awui khamashung, awui kaphā, ana sākahai otsak chiwui vang ana chili chihānna, akhapanava Varivarawui lukhamashan chi samphangsi kachangchang kajipa chimangli chihānna. Verse 14. Verse 14 li tākapā tharan Jishuna kashuirak kahai tuikup akha mida. Chi khi do? Pharisee pa maningla khajana khalo kapana pheokhami samphangda shimli hanunghaowa. Pharisee pa sokhami masamphangthu. Kha khajana khalo kapa samphanghaowa. Yangusei, Pharisee pana khipā, khajana khalo kapana khipā, yangusei. Mibingna ai, aliva Varivarana khuisangmilākra vai. Ava seihā sālāka, ava dharma leilāka, ava Varivarali michinga, milila ngachonmi theilāka, kajipana, kajipali Varivarana reject sāhao. Mibingna phālā onlaga ai ana ritmei kajipali Varivarana reject sāhao. Kha, ui, mipa china seihā sāda khipāna khuisangrakhala sei. Mipa china Varivarali poda Varivarana khi shāmirakhala sei da mibingna ngashanda khalei, ngazekda khaleipa chili Varivarana accept sāhaowa kajina. Khani chiwui khangatei chi. Yaruiwui mikyanli mathāmeikhar kajipa china, ash ana seihā sākha khuisangmira kho, ana seihā sākha Varivarana makhatlākmara da miwui mikyanli mathālāk eina katheipa chiwui seihā khon reject sāmihao. Kha ai, ana Varivarali poda milāsei, chikathā mirin ringlaga kajipa chiwui seihāpa reject, accept sāhaowa kajiwui khararchanna. Yangusei, khararchan chi phutusei ara, maisā eina phutusei. Khare sāda verse 10 to 12 chili ithumna kapā atam tharanli, Pharisee pa china awui ningkhanganung chi kali haikhala jiakha, akhalattali haiya. Awui ningkhanganung hi akhalattali hai. Ai, iya thāda mayāhaira ve. I'm okay. Iya mayāhaira. I thāda seihāla sāhaira. I haptali fasting la sāda lei khanishida. Varivaralila iwui tithe chi thāda regular sālāk eina mida khaleina da. Iya thāda mayāhaira. Ina thāda yarui mangālila, kala Varivara mangālila, iya mayāhaira. Kaji hi awui ningkhanganung, awui kachihān, awui hope hi akhalattali haihaowa jida. Akhalattali haihaowa jida. Akhalattawui khamashung khangarong, akhalattana kaphā ot kasā chili haihaowa. Ain chetlāk eina khamayon chili haihaowa. Atam chitharanva Pharisee bing hiya dharmawui kathāna sāhaowa. Mibingna yangkālāka jida, sāhaoda, kathāna sāhaoda. Mibingna yangkālāka jimo, kathāna da yang. Kha Pharisee bing hiya yarui ashangvawui ngachailila law keeper bingna. Yarui ashangvawui ngachaili law keeper bing. Ain khamayonabing, ain katheiyabing, religious rituals, rites katonga katheiyabing, norms katonga katheiyabing. Varivarali kachikatli hi mirana, hithāda miakha hithāda sāra, thao hipa hi riktarana, hipa hi marikta, katonga katheiyabingna. Chieina dharmawui maramli ngahānka, ainwui maramli theingaiya jiakha, pāngmon khareli mavāmana jida, Pharisees bingli vāi jida. Ain kathema sāhaoda athumbingli vāngahānna jida. Thākha mayangkāra do ji, yangkālāksai jida athumbingli. Chi atam chitharan society wui mikyanli Pharisees bing hiya shitkasangli model akha ngasāsai jida. Ain khamayonli chetlāka, fasting kasāli chetlāka, seihā sākazatli chetlāka, mili ngachon khamili chetlāka. Kha wuklungliva ayarwui mina matheipaithuda Varivarāmangnava theihaowa jida, athum wuklung pava. Ayarwui mina matheithula, society na matheithula, kha wuklungliva Varivarāna ngahāhāng eina theiya. Chithāda khayā kalāk sāhaoda mibingnava khayāshiya. Mina chiyākha khayāshimānmada athumbingva Varivarāwui mangāliva makhaolāk haowa, makhaolāk sāi. Ayarliva mathālāka, khamathā awon thai, wuklungliva kashui khanam horsang kahai thai da mahāngla. Jishuna shuihai arakui, mirakui kashui apam kathāna da Pharisees bingli kahar kahai leida. Athumna Varivarāwui mangāli mangasāmkhuila, Varivarāwui vangna da, kala miwui mangāli kaphā ot chi, seihā kasā chi, fasting kasā chi, tithes khami chi, offering akhongli pheisā horkasang tharan ngathumda mahorsangla, lupā 100 horsangda ngon, lupā 500 horsangda ngon, phonglāk eina mibingna theipairanu da sāya jida. Athumna seihā kasā atam tharan, athumna shongkharli seihā sāsāda jida, mibingna theipairanu da. Shongkharli. Ara chili shok kajaina, bazar ngarem chili, ya, Varivarā da sākasā kathāna. Kha mibingna, yu, ava seihā sāda lei. Aruihon atamli sija, maningshingnaora chang. Atam chitharanva dharma khalei kaji hi, chikathā mi ngasāsai jido. Manglārin kazatli kahāng maningko shingra, dharmarin kazatli kahāng. Manglārin kazat eina dharmarin kazat ngatei. Dharmarin zatlāka athumva. Kha wuk khanangmeithui kaji chi khuilu jiakha, yarui kachivana dharmawui akhavābingna da khayāshisera, kha akhalattawui manglāva chotlāk eina zatsai jiko. Ain khamayon kaphā ot kasā china, iwui ngasāmkhavai apamna, iwui chihānkhavai apamna, iwui ning nganungkhavai apamna da leisai jimo. Chieina Varivarāna chi maningchāngthumana. Yangusai, Pharisee pa china seihā vākasā tharan ana kathāda sākhala yangsei. God, I thank you. O Varivarā, ina nali ningshilāka da haophokta. It sounds spiritual in the first place. O Varivarā, ina nali ningshina kho, kajina haophok chida. Chimang kashā atam tharan, manglārinli thuklāk eina kazat mithai. Khiwuivang ithumli seihā kasā atam tharan, Varivarāli ningkashi khami kaji hiya, Bible na ithumli tamchitheila chang. Varivarāli ningkashi khami kaji hiya. Oh, give thanks to the Lord. Give thanks, give thanks. Pemda zangda khaleina. Varivarāli ningkashi khami kajimang, chi nganālaga chimang chi Pharisee pao seihā, "Oh, thank you, God. Oh, Varivarā, ina nali ningshilāka," da kahāng chimang, it sounds so spiritual. Manglārin mashunglāk kahai thai. Varivarāli ningkashi khami eina haophoka. Kha seihā kasā chi sentence chi makupnarang ko, chi vāmamān chieina sentence chi kupsang chieina, kathākhala jiakha awui seihā kasā chili kachikathā khikha rāngarumsanglaga china awui seihā kasā chi distort sāphokhaowa da kahāng sāna. Ana sākahai awui khamathā, achievements, kala mi kateili ana kahen, henkhameiwui maramli hāngphok thuihaodala awui seihā kasā chi. Maningla? Khi meido ana seihā kasā chi. Rimeikapta, Varivarā, O Varivarā, nali ningshilāka. Manglārin zatlāk chithai. Kakhaneli, kaja, awui sentence chi, kaja, iva mi khangatei mathāmana, iva mangaponzāmana, iva ning makathar ot masāmana, iva phokaphā ot masāmana, iva hapta akhali khanishida khuma, iva samkaphang saikorawui tithes bing chi michinga. Kala iva iwui nganaili seihā rāsāda khaleiya pa, khajana khalo kapā kathā maningmana. I am not like them. Awui seihā kasā chi, full of I. I, I. Iva ning makathar ot masām ko, iva phokaphā ot masām ko, iva hapta akhali khanishida khum ko, iva samkaphang saikora tithe miching ko, iva mi katei mathām ko, iva arui ili ngarumda seihā rāsāda khalei a kathāla mathām ko, khajana khalo kapā kathā maning ko, ava makhaolāk ko, iva tharlāk ko da, a khalatta full of I and almost empty God. Chida. Commentator akhana, "His prayer was full of I and almost empty God." I, I kajipa chi chungnaida, Varivarāva khamasai sāsākahai jida. Ana Varivarāli address kahai katharan do. O Varivarā, ina nali ningshilāka kaji chimangli, O Varivarā kaji chimang address kasā da. Chiwui azingli kathā chiva khi do? Full of I, I, awui khamathā achievement. Katong list down sā jida. Ishi ngarā ithum seihā kasā hi machithāpaimara da kahāng sāna. Chi maningmana, Varivarāna ningkachāngpa chi. Khalattawui khamashung khangarong chi mi kateili khamashung khangarong chi kahāng, awui achievement chi kahāng, awui tharkhamatheng khamashung chi kahāng, kala mi kateili compare kasā chi maningmana. Kha iwui khamashung, iwui kaphā kasā chi, Varivarāwui tharkhamatheng holiness chili makashungli khala chāngda phālā khon chi, chili kahāngna da kahāng sāna, ina hāngluiga hi. Ithumna Varivarāwui ngalemli kavā atam tharan, ina khamashung kayākha sāhaida khalei chieina, Ojā Nganingshangwui khamashung kayākha sāhaida khalei chi compare sākhavai seihā vākasā maningmana. Kha ina Varivarāwui mangāli seihā vākasā atam tharan, ina khamashung tharā sākahai chi, Varivarāwui khamashung khangarong chili makashungda lei yang kaji chi phālā vāonki kajina jimo. Ishi ngarā. Ina khamashung khangarong, kaphā ot, ain khamayon tharā sākahai chi, Ojā Nganingshangwui khamashung khangarong chieina iwui chi kachipa tharmeikhala da phālā khonpa maningla. Kha iwui khamashung khangarong chi Varivarāwui mangāli, Varivarā, ina khamashung khangarong tarākha sāhaira kha iwui sākahai otsak hi nawui khamashung khangarongwui standard chili makashungli do da vāngahānki kajina jida. Ithumwui seihā kasā chi chithāra jida. Kha chi maningla Phariseepana Varivarāliva phālā mavāonla, awui khongnaiya tax collector khajana khalokapali phālā vāonthuihaidala, chili a yonngaidala. Ithumna mili ngaheo thuihao. Varewui tharkhamatheng awui standard chili ngaheolu kajida, kha chi ithum kachungkhana mangaheothumana. Ithumwui church li chikathā mazangdo. Nana sākahai kaphā ot chi, mi katei, family kateili ngaheo zat chi. Aliva ina tharmeiki jihaida, aliva ina church kāmeiki jihaida, da ngaheo zatthuihai. Chi maningchāng. Chipa chim chim. Kha nana kaphā ot sāda khalei, mili ngachonda khalei, tithe mida khalei lapai, Varivarāli mashungda ringda khalei, khamathā ot sāda khalei chi, Varivarā, ina khamathā akha khani kasā hi, nawui standard chili makashungli do, nawui holiness, tharkhamathengwui standard chili thak kayākhali zatli do da phālā vāonchinglu chi Varivarāwui mangāli, chithākha na Varivarāli nganai khangai, nganai jida. Kha ithumna chi chi masāthu. Varivarāwui tharkhamathengwui phālā chili, ali vāonlaga, iya vātfulamo chang. Ya Varivarā, ina nawui chi kashungvai sāhaiakha vātfulamo, vātfulamo, vātfulamo da zatakha, na Varivarā thākhangai thāi jida. "Be holy as I am holy," da Varivarāna kahāng chi, chi vāshungkhavai shongzang khuizatda lei jida. Kha chi maningla, iwui khongnaipali, iwui ngasotpali, as ali ina kathākhala chang, awui eina i hi kachipana chuimeida zatlikhala da phālā onzatda lei jiakha, nawui seihā kasā, khamashung khangarong, ot kasā, mida khalei, offering mida khalei, katonga hi aremana. Chida chi. Phariseepawui hakmeikap kaji morei chi khi do, ana fasting sālaga sāyon kahai chi maningda. Ana tithe milaga miyon kahai, achon ithum ngazekhaira, tithe milaga miyon kahai chi maningda. Varivarāwui yer kateokha ngapaithui kahai chi maningda. Kha khi do, awui hakmeikap kaji morei chi, ina Vareli tithe khamiwui vang, ina haptali fasting khanishi kasāwui vang, ina khajana khaloka kathā makhangasāwui vang Varivarāna ili khuisangmira da kaphaningwui vang Varivarāna no. Chihaowa jida. Chihaowui morei sāthuihaowa jida. Ana khamili lupā akha shatthui kahaiwui vang maningmana. Chālāk eina mida khaleina da. Hapta akhali fasting khani chi chetlāk eina sāda khaleina da, ain chetlāk eina mayonda khaleina da. Chikathāli yonkahai maninglākmana. Ana tharmarinwui shongzangwui zatrālaga chili nguida yonthuikahai, zatthuikahaiwui maninglākmana jiakha awui ningna khi do, awui ningna ina tithes mi kaji eina Varivarana ili mashungmira, ina maphopha kaji eina Varivarana ili mashungmira, Ina khajana khalo kapā mathāla, khangatei thāda, morei kaphunga khangatei thāda masāla, i tharda okathuiwui vang Varivarali mashungmira da kaphaningwui vang, ina haptali fasting kasāwui vang, Varivarana ili khuisangmira da phaningakha, Varivarana makhuisangthua. Ishi ngarā, Varivarava mathāmana jida. Varivarana iwui seihā kasāli chithāda phalā maonmana jiko. Varivarana ithumna kaphā otsak kayākha sālikhala kaji eina mayangmara ji. Kha kaphā ot kasā chi kayākha ning tharda sākhala. Kala nana kaphā ot sākahai chi, khamashung ot sāhai chi, ain khamayon chi, Varivara ili khami chi, ili karā kachikat chi, Varivara iwui tharkhamatheng chiwui eina phalā onlaga na standard chi kathak kayākhali kashunghaira chi Varivarana chipā eina ngahiaowa jiko, phalā onra jiko. Thangkha ithumli Varivarana bichar sāra mathei, mi kateiwui otsakli ngahiaolaga bichar masāmara jiko, ishi ngarā. Kha Vare awui kakashung tharkhamatheng chili ngahiaolaga bichar sāra jiko. Hi theingasakngailāk. Ojā Nganingshangwui tharkhamatheng eina Ojā Sungwui tharkhamatheng hi compare sālaga, ai, naniwuiliva, Ojā Nganingshangna kateowa tharmeili, Ojā Sungna kateowa tharmeili da phalā maonmara jiko, Varivarana chiwui athishurda bichar masāmara ji, kha kathāda bichar sāra ji. Mikumo Ojā Sung nana ringkahai nawui tharkhamathengwui shongza hi hina, kha Varivara iwui tharkhamathengwui standard va hina, na chili makashungli do da Varivarana chithāda measure sāra jimo. Thāngai eina mi kateili, iwui sonopali, iwui shimkhur kateili ina compare sāsākhavai khi lei do? Malei. Hiwuivang hina leila? Malei. Varivarawui tharkhamatheng, holiness chiwui standard akha lei ko. Laga chili ngahomserlu jiko Varivarana. Chili ngahomserlu, thanga mathangkha, nala tharkhamathenga, I be holy as I am holy kaji chi, chili kashungra jida. Iwui standard chi, iwui tharkhamathengwui standard, iwui khamashung khangarongwui standard chi, Varivarawui standard li phalā onlaga zatlu, ishi ngarā. China khamashungana. Iwui kharing kharar khamashungwui standard chi, nawui khongnaipāwui, awui nawui ngasotpāwui khamashung khangarongwui standard chili ngarumda ngahiaolaga phalā onzatakha, na Varivarawui standard step 1 lila mazangranga. Kaphā ot sāphalungra, kha mili nana phāmeiya, mili nana henmeiya kajiwui ningphanin eina masāpaimara kaji kasāna. Ithum khalattawui kaphā otsakli ning nganungkhung mapampaimana, kaja nawuili kaphā maleimana. Varivarawui tharkhamathengpāli ning nganungkhung eina pamkhuiki kajina. Nana kaphā sāda khalei chi iwui ngasotpāli yangkalaga aliva ina kaphā chungmeida kasā thāi da ning nganungkhung mapampaimana, kha Varivara, nawui kaphā tharkhamatheng, khamashung khangarong, nawui tharkhamatheng chili ina tharmathengda ringda khalei hi makashungli do da ngahānlaga okthuiki kajina. Kakhaneli, miyur jat akhapā chi yangusei, the tax collector's confidence was in God's mercy. Athangwui Pharisee pāwui confidence chi kali hai do? A khalattali hai. Kha khajana khalo kapā china awui ningkhanganung, shitkasang chi kali hai do? Varivarawui lukhamashan chili haihaowa jida. Aniwui khangatei chi. Laga atam chitharanva khajana khalo kaping hi Jihudiwui society li ningkachaimeikap kaji miyur ngasāsai jimo. Ina khareli hānghai thai, khajana khalo kaping maramli. Khajana khalo kaping hi tax collector bing hi khi do, athumbingva Roman sorkarwui azingli ot sā jila athumna. Roman sorkarwui mirao dala. Sorkarna shichinlaga, Jihudibingwui eina pheisā ungshaikhuiserlaga Roman sorkarli vāmi jila. Laga chiwui eina percentage ana khokshoklaga ana zā jila. Chili katei zāda li kazā kachungkhala zanghai chi. Henda khuilaga ana li zāhaila kachungkha zanghai chi. Mibingna atam chitharan khajana khalo kapingli ningkachailāksai. Khiwuivang, athumva betrayer akha thāda khui. Athumbingli traitor akha thāda khui. Society li mi khanama da khui. Athumbingliva. Atam chitharan ning matharmeithui kaji, kala corruption li chungmeithuida kazang kaji chi, khajana khalo kapingli shānsai jida. Kala atam chitharan morei phungmeithuiya kaji hi kapanglo jisi kaja, ai khajana khalo kapingna da phaningsai jida. Atam chitharan. Ithum atamliva kachikathā mili morei phungmeithui da khuido, aruihon. Ngateida khuiser, nana ngateida phaningsāra. Ithum atamliva. Ari arai shichinlaga shongfali mariplaga pāzatda khaleibingli morei kaphungana da khuisāva. Ithum atamliva. Atam chitharanva machithāmana. Ithum atamliva, ava pheisā zālāka jiko office li pamlaga kachipa chili, morei kaphunga mina da khuisāpai. Kha atam chitharanva Rome sorkarwui azingli athumna shichinlaga ot sāsa tax collector bing, khajana khalokabingna jidai. Kha yanglu, mipā hina Prohowui shimli khavā tharan, awui ningphanin kathāda vākhala, Vareli ana approach kathāda vāsākhala kaji chi. Akhapā china awui standard chi, eina khajana khalokapā, awui ngalemli khalei ngasotnapāwui standard chili phālā onlaga rai. Kha mipā hina awui standard chi kali haikhala, awui ningphanin chi kali haikhala chi yanglu, ina hāngkahai. Awui attitude ningphanin pā chi, ithumna hili yangsei. Attitude pā chila akha. Kala awui posture. Posture hi Tangkhul tuina kathāda hāngnikhala. Kaina kathāda rākhala, Vareli kathāda vākhala kajiwui otsak chi. Number one li, he stood far off. Khalā chāda achithek akhali vānganinglaga, jiko, Bible chili pākha. Khalā chāda vānganing. Mashoilākla ina imagine sālaga khalā chāda kaji, ina mashoilāk ina phaninglaga, Prohowui shimli vākha, pulpit shong mavānganailala jaosne, Holy of Holies shong mavānganaila, Prohowui shim synagogue li vākha, ai hiwui area eina tangda mavāpaimana kaji apam lei. Jewish bingna synagogue li vākha, arui aruila lei. Hiwui chang hiya, hiwui ngalemli mavāpaimana ko, hili pao hāshok khavaina, hiliva Vareli chikat khavai rikatāwui apamna kajiwui khai leida. Chiwui area chili mavālengla, rā achithek kathānaoli vākhanganing kathāla pai da khui, iwui kaphaning lei. Kha Pharisee pāna, "I'm okay," da pulpit ngalem kathāli rākhanganing marao, Pharisee pāna. Kha rāzangda khaleiya khajana khalokapā hina, kathākhala jiakha, church wui eina rākakhaoda ana mangāli thungthung matānganingla, rā corner naoli vānganinglaga, khalā chāda achithek, jida ko Bible china, achithek akhali vānganinglaga, number one, achithek naoli vānganingra ko awui otsak chi. Number two, kazingramli mayangkalengla, jiko, awui mik hi kazingramli einala mayangkalengmana jidai. Mayangkalengla kui mashun fu sāngailaga, amathikli kapheda jiko, chili yangra. Bible chili pākha, amathikli kaphe jiko, amathikli khiwuivang kaphe do? Malung kharing atam tharan, ya, da kaphedala sai avangarābingna. Ya, kathāwui jikhala i malung, jidala sai. Chikathāwui attitude eina kharāda Vareli. Amalungli kaphelaga, he cried for mercy. Lumashanmi khavai ana chapa, Vareli poya. Vareli ngavaokaya. Lumashanmi khavai. He cried for mercy. Lumashanmi khavai. Awui seihā chiva khi do? "God, be merciful to me, a sinner." He Vare, morei kaphunga ili khalumashanmilu. Mangatei do aniwui seihā sā chi. Ngatei hāngngai chang. Akhapāna, "God, I thank you for I'm not like this man." Iya hikathā, a kathā maningmana jao akhapāna. Varena nali ningshilāka khiwuivangla jiakha iya nali kachāng kachida chālāk eina mi, ka hapta kachida iva nali khani chida khum. Iya maphophāmana, malimana, mashimana. Kha hipā hina khalā chāda nganing, kazingramli mayangkaleng, amathikli kaphe, kala Varewui lukhamashan chili ana poi. Ana khikhavai excuse maphāmana, kala khipāli compare masālākmana, kha ana thāda awui khayon khamāng thei, a yonhaira kaji thei, a morei sāhaira kaji thei, a morei phungkhamataiya mi akhana kaji thei, society katonga mi ngachaili morei phungmeikap kaji chi ana mayāda, ana Vareli approach sāi. What I need is the mercy of God. Vare nawui lukhamashan chimang ina darkar kasāna da kharāda. Yaruinala mashichinpaimara, yaruinala mashitsangpaimara, yaruinala makhuisangmara ili, yaruinala accept masāmara, khipāna accept masālākmara ili, iwui khayon khamāngwui vang, kha Varena nava ili accept masāpaira do, da kharāda. Kathembabingna hili khi hāng do, "True repentance begins when we stop defending ourselves and start confessing our sins before God." Akachanga ningkhangatei kaji hiya, khalatta mashungkhui khavai or khalattawui kaphā chi kahāngpa maningla khalattawui moreili Vareli, morei chi Vareli hāngphat kaphok kajina jidai, chi akachanga ningkhangateina jimo. Kha shanao khalok kajina chi kasā dei shingra. Ana sākahai morei, katei zākahai, ngapon zākahai, chiwui bichar aman samphangrana kaji a mayai. Chi mayāhaoda ana Varivarali lumashanmi khavai plead sāi jidai. Plead kaji hi, plead kaji hi, ithumwui court language lila shichinlāka. Hiwui kakhalat hi. Ana, ya Varivara, da malung kaphelaga, ya Varivara, khalumashanmilu sei, kaji hi, kachili, kachikathāli, kachikathā khararchanli ngaruikhala jiakha, Solomon awungana, awunga sādalaga awui atamli ava khani hi nao ngapai ngarok haowa machimla khararchan chi. Yang, Solomon awungana, ana awunga sādalaga ava khani hi nao akha ngapai haowa jidai. Laga nao chi ngapai, iwuina, iwuina, iwuina ngapai sai jimo. Chieina Solomon awungana aniwui, khaniniwui statement chi nganāthuithuilaga, khaninina, okay, iwuina, iwuina da sāthuihaoda Solomon ana, raikhai khuirālu jidala. Raikhai khuirālu laga nao chi khani, ahun khani sāhaolu laga, akhali tangkhai mihaolu, akhali tangkhai mihaolu. Jidala. Chieina ava makakachang avāna khi hāngdo. Ila makhuimara, ala makhuipaimara, sālu, ngakaihaolu jidala. Chieina ava kachang avāna khi sādo, she plead sāi jida ana. Ya, malung kaphelaga, masāmilu. Nao chi, i makhuilala makhuiakha, kha nao chili spare sāmilu awunga, raikhai maparmilu da, plead masāmala. Chieina ngaraichai jiko hili, plead sāda khalei. Tax collector pana, khajana khalo kapana, beg sāi jida, ya, khalumashanmilu. Masāmi phalunglu da plead sāi jida. Karot kālaga, nanaomayarana yonkahai chiwui vang ali phāshi sāhaora chieina avāva akhana khuktui zanglaga plead kasā kathāna wo. Ava china awui nao chili masāthatmi khavai. I makhuila makhuikha ali mihaolu, kha nao chiwui manglā kanmilu, kathāda naoli ngakaipaira da plead vākasā kathāna wo. Horzakda, achitheknaoli nganinglaga, kui mashun fu zanghailaga, amathikli kaphelaga, Varivarawui mercy chi plead sāi jiko, shingra. Khajana khalo kachina chi kasāda, Varivarali chiyākha wuklung tharda awui lukhamashan vākapoda. Ina 1998 atamli kachangkhat shokhai khararchan akha ina magazine li kapā samphang. Hi South Africa li shokhai khararchanna, 1998 atamwui khararchan. Atam chitharan HIV AIDS hi saklāk eina yaruina victimize sālaga leida khaleina. Aruihonva cancer kakazā eina ngaraichādala. HIV AIDS kazā kahai yungsonao kachungkha lei. Ari chi mathālāk eina ART mathālāk eina shichinlaga ngahāda lei, healthy sālāk eina normal person ringphālāk eina okthui. Kha atam chitharanva 1998 atam chili ngathumlaga HIV AIDS kazāya jiakha, ngathumda ngachida, khayakta society na victimize sākhamiwui vang kazāda mahāngkhaleng atamli shokhai khararchanna wo. Atam chitharan kathādo, kathāda khuisai jido. Hiva moreiwui kazātna da khuisāda. Iramli laksa khuisaisa, iram Tangkhul leila. Moreiwui kazātna da khuisāda. Thangkha South Africa li shokhai 1998 li thangkha preigarni HIV AIDS kazāhaira kaji pao kashāwui vang kathema medical doctor kala missionary akha South Africa chili vāi jida, missionary sāda. Doctor la themlāka, kazātla ngahātheilāka, kala kathema doctor akhana, medical doctor akhana, at the same time missionary na. Avālaga seihā vāsāmikahai da kazātla shimkhurli preigarni kazāhaowa jihaoda, ana shimkhur chili seihā vāsāmilaga, Varivarawui khangachon mercy vāpomilaga, kazāt hi raingasak phalung, atam chitharanva saklāk kahai kazātna jihaoda, raingasak phalungra kajiwui wuklung eina missionary pa hina rālaga, preigarni chili seihā rāsāmikahai da, seihā sāmikahai da rāi jimo. Gahar china awui phasāli khanang kazāhaiwui vang eina chaplaga, ya, ili chila kazā, chila kazā, chila kazā, awui kakazā katonga HIV AIDS kakazāwui ning makatun maringkaphā katonga hānglaga, iwui vang seihā sāmilu ji jimo. Kha preiva pa china a kazāya kaji admit masāngaithui jida. Khiwuivang atam chitharan kakhayak ot ngasāthuihaowa. Moreiwui kazātna da khuisāhaowa. Chieina society bingna ili yangrālaga i kazāhaiakha manuishipāshina kajiwui ning ngacheelaga, phaninglaga, machuklaga, i makazāmana jihaowa jida, i makazāmana. Chieina iva seihā kasā chi iwui vang mazanglu jihaowa jida. Ana kazāhaida mahāngthuda, patient maningla awui vang kathāda seihā sāmiura. Yang? Chieina ava makazāmana jihaoda, awui vang seihā masāmila thuihaowa jida missionary pa china. Hapta akha shāngshailaga, gahara admit sālaga i kazāhai da hāngkashok kapa chi, ashee malohaowa jida. Ashee malolaga akhrokwui eina ashee atang hili kha maloshoki jida. Kathā hila saklāk Malāk eina ngachee ngacham, ngachee ngachamlāk eina shimkhur chi yanglaga, chi malo shokhailaga, awui kakhanang kakazā hi ngairon, ngairon, ngaironda phāthuihaolaga, phāmamān, phāmamānlaga, awui HIV AIDS maleisāthuida. Miracle. Varewui matakhak kahai rāshungngaila. Khipāli rāshungdo ji? Admit kasāpāli rāshungdala. I morei kaphungana, iwuili kazāt kazā, i kazāhaira da khamayā apa chili admit kasāpāli sokhami rāshungda. I makazāmana, i morei maleimana jiakha nali pheokhami kathāda rākida, marāmara. Nana Varewui khavā atam tharan, na morei maleimana jiakha nali pheokhami marāshunglākmara. Nava khamashung khangarongna jiakha, Varena Jishu Khristana okathuili kharā hiva khamashung khangarongbingwui vang kharā maningla, khipāwui vang kharā do? The Son of Man has come to seek the lost kajida. Miwui Naomayarana okathuili kharā hiva morei kaphunga shimānkahaili phākhuikhavai kharāna jida. He did not come for the righteous. Khamashung khangarongnao vang kharā maning. Thākha nana iya khamashung khangaronga mina, ina ali henmei, ali tharmei jida phaningsākha, Jishu Khristana kharā hi nawui vang sharuk akhala mazangmana, theilu, ishi chekonnaobing. Hi theilu. Kha iya morei kaphungana, iya khangazana mina, i kazāt kazāya, iva kakazā leiya. Varewui lukhamashan mazangla iya maraipaimana kaji nawui ningli phaningakha, nalina raimiki jija. Manglāna kazāt kazā sākha, emotional ning kazāt kazā sākha, phasāwui kazāt kazā sākha, Vareli khashina khalo kapā thāda, Vareli malung ringda vālu. Kazāt leiakha iya doctor ili kazāhaoda hānglu. Kazāhaoda admit masākha doctor nali khi prescribe sāhaora. Makazāna khiwui vang rāsāda jira doctor na. Makazāla nava, nawui vang ari mamimara. Kha nana i kazāya, kathāda kazā, hithāda kazā, hithāda kazā. Doctor na chiwui vang prescribe kasāna. Miracle shokchingda leiko achila. Chieina ngaraichā kho shingra, Varewuili khavā tharan, iwui kaphā, iwui khamashung, vākahāng mang maningla, mi kateili nana tharmeiya kachiwui attitude leihaiakha, nali pheokhami maleipaimana. Kha i kazāya, i yona, i morei phunga da khamayā tharan, Varena nawui seihā kasā shāmi kapaina, Varena nawui morei pheomi kapaina. Chiwui vang eina shingra, Varewuili khavā tharan, nawui yonkahai admit vāsālu. Ning tharlāk eina hāngkaphat darkar sāi, Jishuwui lukhamashan chimangli kachihān darkar sāi, nawui pangshap, nawui sākashap, nawui khamashung khangarong, nana kaphā ot sākahai chili machihānlākalu, chiya Varewui standard li makashung thathāmana, Varena wuklung katharli yanga kaji chi mamalailu. Kupsanghaosei. Chiwui vang eina verse 14 chili ithumna tākapā atam tharan, Varena awui verdict, hukum akha tāda, order akha shokda. Ina nathumli kahāngna, Pharisee pā maningla khashina khalo kapāna pheokhami samphangda shimli hanunghaowa. Pharisee pā masamphangthu, khashina khalo kapā samphanghao. Khashina khalo kapāli pheokhami chi, ana kaphā ot kasāwui vang maningmana. Nganālu shingra. Khashina khalo kapāli pheokhami chi, ana kaphā ot kasāwui vang, mili khangachonwui vang, tithes khamiwui vang, fasting kasāwui vang maningmana, morally phākhameiwui vang maningmana, kha ana Vareli hamkasangwui vangna. Hamkasang, chimang. Hamkasang. Chili zangserhaira thang, amathikli kakaphe, atung mayangkā khaleng, bleed kasā, ya, sei, masāmi phalunglu da bleed kasā, lukhamashan, kapo. Katonga chi khili zangdo, hamkasang kaji tuipaili zangserhai. Hamkasang. Humble kasā. Surrender kasā. Yarui mikyanliva Pharisee pāna mashungmeikhara, phāmeikhara, kha Varewui mikyanliva, Varewui mikyanliva, ava Vareli machihānla, a khalattawui khamashungli chihānhaoda, pheokhami masamphangthumana. Vareshinaobing ithumla. Vareshinaobing ithumbingli, aja ithumna pākahai, Lukeli kapikahai tuipam hi eina ithumli Jishuna khi tamchitheinga, khi principle shaksāmingai khala jiakha nganālu. Khalatta hakkakhui mi kachivali teongasakra, kala khalatta kateowana da kaphaninga mi chili hakngasakra. Saklāk haida. Mikumo ngasāna mikumo ning phaningli i hakngailāksei. Ili chowking ranming sāngailāk chi. I hakngasak, i kahak kasāng sāngailāk chi. Kha na khalatta hakkhuiakha, okathuili hakkhuihaola, kazingramli mahakmara. If you want to be great in God's kingdom, "Learn to be the servant of all," da laa leida. Chamlāk kahaila. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Varewui ramli khayā kakā mi sāhaiakha, mi katongawui rao sālu. Kazingro katā atamli tara katonga chi kachili vālongsanghaodo, nemmeikap kaja apamli vālongsanghaodala. Maningla? Aja ishiwui Checkon hili kazingro kha kali vālongsanghaodo, ishiwui tribal colony li kazingro kha kali rālongsanghaodo, ishiwui kayāngli rālongsanghaodo. Nemmeikap haola. Katongali rāngarumhaodala. Chithākhamei jiko, humble sālāk eina, nemlāk eina, Varewui mangāli nemlāk eina nganingda khalei pali, kazing Prohowui sokhami chi rālongsanga jiko. Prohowui sokhami kazingna rokatā atam tharanli, khanema wuklungli vālongsanglaga chili vāngarum pamhaowa jiko sokhami chi. Chuilāk eina pamda khalei kaphung chili mavāngarummana jiko tara chi. Nemlāk eina leida khalei wuklung chili vāngarumra jiko. Aja na kayākha nemda leido, na kayākha chuida leido. Kazingramwui sokhami nana Vareli lumashanmilu da polaga, tara chi kazingramwui sokhami chi rokatā atam tharan na kaphungli ningsākha nali marāngarummara ko tara chiya. Kha nemlāk eina leikasā humble heart nali nawui tara chi, kazingramwui sokhami tara chi rāngarumra. Varewui lukhamashan ya china wuklung khanemabingli longvai jiko. Langkaso wuklungli malongvāmana, lukhamashan chi khanema wuklungli longvāthuihaowa jiko. Ithum khalattana ngahānki kaji akha chi hina. I Jishuli shitkasang ka maningakha iwui dharmali shitsangda khalei do? Do I look down on others? Ina mi kateili teomeida khayang maleili do? Ina ali henmayāna teomeida khayang maleili do? Iwui wuklungli nemda hamsanglaga langsoli do? Kaji hi ithum saklāk eina machukra jida. Laga the true meaning of this parable. Hili hāngngaida khalei aja chānjam chiwui kakhalat chiya khikhala jiakha, chiwui akachanga kakhalatpa chiya khikhala jiakha, no one is justified before God by religious works. Khipākhali nawui kaphā otsakwui vang, kala ain khamayonwui vang mamashungmilākmara. Khalatta i mashunghaira da kaphaninga hiya sakmeikap kaji morei akha ngasāhaina, kaja athumbing chiva Varivarali machihānla khalattali chihānthuihaowa da kahāng sā. Chiwui eina ithumli arui ngathor Jishuna khi kahāng do? Chekonnaobing, chekonli pamda khaleibing, be like the tax collector and not like the Pharisee. Tax collector thālu. Awui tākui kahai, awui khanem chi thālu. Varivarali khavā tharan awui lifestyle chili kahāng maningmana, ana ringrāhai corruption li zangkazat, khashinā lokazatpa chili kahāng maningmana, kha Varivarali khavā atam tharan, Varivarali khavā atam tharan, na kathāda vāra khala, kaji hi. Aniwui ngachaili akhana yaruili zangkazat atam tharan mashungrik eina zat, Varivaraliva a mashao. Akhapana va yaruili zangkazat atam tharan ava khamakhao thāda zat, kha Varivarali khavā atam tharanva ana maikhayāli kāthuihao. Aniwui chi opposite. Kha hili kachang khamei pava, nava tax collector thālu, Pharisee pa mathālu, Varivarali khavā kachida tax collector wui acham thāda sālu, awui ning phaning phaninglu jida. Chithākha, nana Varivarali khavā kachida, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, nawui office li zakkashi mirin, khamakhaoli ringda, environment li zatthuihai sālala, Varivarawui shimli vāthang honna kala Varivarali seihā sāthang honva, nawui wuklung hiya, Varivara i yonhaira da vākha, yonkahai chi phaningkhui mamān, khaning phaningkhui mamānlaga, Monday chila mashungkhuihao, Tuesday chila mashungkhuihao, Wednesday chila mashungkhuihao da vāmamānthuihao jida. Kha yarui mangāli Monday to Tuesday mashungrik eina zatsāilala, Sunday thang hon, kala Varivarali seihā vāsāthang hon, wuklungliya, aya, chānang Monday li office li ina ali chuimei, o, chithang hon ina ali khamathā ot chungmeisai, seihāla chungmeisai da na zatda leilakha, nawui mirinli mashungkakhui, Varivarawui standard chili vānganaithuikahai mangavāmana jiko. Varivarawuili nawui manglāwui kachām chi hāngphatakha, lukhamashan, mercy, lukhamashan chi kongra thāda khanema wuklung chili longrālaga rāngarung pamra ko. Ishi Checkon, ishi Tangkhul Church Checkon, nemmeikap kaja apamli pamda lei ko. Kazingro da halaoda tara katongali rāngarunghao ko. Chithākhamei eina, Checkonli kāda khaleibing, ithumva humility, Humble kasā Varewui mangāli, nemlāk eina okathui kaji mirinli ringra kho. Chi Varena ithumli para akha thāda tammida khalei kho. Khipākha malāngsopaimana kho. Lāngsokhavai maram akhala maleimana kho. Themrekkhavai maram akhala maleimana kho. Nana ali henmeiya, nali chuimeiya, ali tharmeiya da hāngkashap, pangshap akhala maleimana kho. Nawui phālā onki kajiva nawui khongnaili maonpaimara kho. Nawui ngasotnapāli maonpaimara kho. Kha Varewui God's righteousness, God's holiness chili, nawui holiness, nana ringda khalei nawui lifestyle chi, Varewui holiness chili makāpai khalei chang na phālā onkhavai hotnara kho. Chithang zimiksho khorumshimli khavā mi khani chiwui seihā kasā. One had a good reputation but a proud heart. Akhapana khayā kālāka, kha wuklungli lāngsolāka. One had a bad reputation but a broken heart. Akhapana yarui ashangvali chakshilāka, mina mayangngaimana, khayā kashi maleimana, kha wuklungli broken heart, kaphaning kakai leida Vareli vai. One left exactly as he came, akhapa china ana kharā tākam eina khangachei khikha maleila hanungthuihaowa, the other went home justified. Kha akhapa china ana nemlāk eina Vareli approach rākasā vang ava rālaga ava mashungkhuida hanunghaowa. Justification kaji chili kahāng, to declare righteous, Varena khajana khalo kapali mashungmida hanunghaowa. Ishi ngarā, chiwui vang eina ithumna Varewui miktāli khanganing tharan, ithumwui kaphā ot sākahai khamashung khangarong vāhāngki kaji maninglākmana, kala awui lukhamashan chi samphangkhavai, kha awui lukhamashan chi bleed sākhuikhavai, vāpokhuivai, vāki kajina khiwuivang khala jiakha, khalatta hakkakhuimi kachivali teongasakra, kala khalatta kateovana da kaphaninga mi chili hakngasakra. Arui ngathor rākāda khaleibing, kala ishi member bing, marākārarlala, media li nganāda khaleibing, katongali hi hāngngaina. Humility. Vareli khavā atam tharan approach khani lei kho. Akhana lāngsoda mili compare sālaga, nawui khamathā achievement hānglaga Vareli approach kasā akha. Akhapana, Vare, iya khikha maleimana, iya morei kaphunga mina, i yonchaohaira, kha please, da plead vākasā. Ili khangachonmilu da vākasā. Chili okthuisersa, Varena somida. Humble sālāk kahaiya mi avāva sāda okathui mirinli ringsersa kaji hāngngaina, Varena somiseranu. Amen.